Praise God. Aruila hina hāngkahai thāda, one day, every tongue will confess you are God. Thangkhava, malei katongana na Varivarana kaji confess sāra ji, vang ngavao shokra ji. One day, every knee will bow. Thangkhava Varivarali, O Vare da kukti sanglaga katongana ngakaora ji ko. But still the greatest treasure remains for those, kha hakmeithui kaji sokhami chiva khipāwui vang haimi khala jiakhava, who gladly choose you now. Arui atam hi Varivarali kapangkakhuipāwui vang hakmeithui chi sokhami chi haimi ji. Thākha china masāngaimala, iva sāngaina. Nathumla sāngailākda leira yang. Ithum tongna ningkasa. Laga laa sāngarumsa. Aruiva action song wui kachot chila ngavāta sārai sāra yang. Chieina Tangkhul laa sāluishitsa. Ngatangkhami man, ara sātheira yang. Kui khanuk sāraira. Ngatangkhami man hi sāngarumsa. Mirin zingtun vāpeithat, thingyumda maikhamit thai, ngakhama thuisang kahai, chifa thāda chiphanhao, langphei zingkum shāngkup thang. Shimān kapai langkhorda, shungkhama kashimānra, sinā shongfa yunzatla, kathimei fa pamvāra, manglāli chithihaida. Okathui katonga samphanglala, mirin shimānhaiakha, nawui tongkazā khi lei? Mi akhawui mirin khi eina ngathakhuisha? Mirin ngatangkhami man, Prohona khi mira? Imorei hi maningla, ngathakhui Calvary li. Mirin morei hamsangda, okathui katonga samphanglala, mirin shimānhaiakha, nawui tongkazā khi lei? Mi akhawui mirin khi eina ngathakhui? Okathui katonga samphanglala, mirin shimānhaiakha, nawui tongkazā khi lei? Mi akhawui mirin khi eina ngathakhuisha? Mi akhawui mirin khi eina ngathakhuisha? Ili rālu kaji laa chi athang ithumna tamkahaipa chi, chi sāluisa. Remind sāngai, nathumna theiya. Theishon kajina, kha mikumo sāthuihaoda, malaikahai atam leiya yang. Okathui hili lan mathuisanglaga, iwui vang, iwui naowui vang, iwui naowui naowui vang da mathuikasang china thithang hon kupkahaina. Chieina nawui manglāwui lan mamathuisanghaisākha nawui manglā chila nawui phasā eina thingrumkahaina. Chipa chipa mangsāsa chi, chi remind sāngaiya. Ili rālu kaji hi sāngarumluishitra. Okathuiwui ringkaphā, tangkhamangli zatda, Varewui tui manganā, kaphāla masāngai, chi ithum ngasāya yang. Kha laa hina hānga, Varewui Bible pāra, Vareli seihā sāra, chieina seihā eina ngasoda laa hi sāngarumsa. Okathuiwui ringkaphā tangkhamangli zatda, Varewui tui manganā kaphāla masāngai. Okathuiwui ringkaphā tangkhamangli zatda, Varewui tui manganā kaphāla masāngai. Kazingramwui eina ili hoi, ili rālu, arui rālu. Ili theikhui ngasak khamashung shongfa, ara nawui vang ringra, imirin peida kazingramwui eina ili hoi, ili rālu, arui rālu. Kathara tuipara seihāla sāchingra, tingtheilala singda masotmichingra. Kathara tuipara seihāla sāchingra, tingtheilala singda masotmichingra. Kazingramwui eina ili hoi, ili rālu, arui rālu. Kathara tuipara seihāla sāchingra, tingtheilala singda masotmichingra. Kathara tuipara seihāla sāchingra, tingtheilala singda masotmichingra. Kazingramwui eina ili hoi, ili rālu, arui rālu. Shikha Vareli meditate kasā atam khuikāsa. Varena ili arui rālu da hoda khalei hi, ilinei, nalinei kaji mamalaihaisa. Laa hina hāngkahai thāda, ithumwui mirin hi makhaona kahai hi Vare mazangakhava kathāda tharkhuira kaji hi phaninglala mavāshungmanei. Chiwui vang eina Vareli ngakaokhuisa, aya zimiksho ningkashi katonga Vareli mihaira. Iwui mirinli kaphā akhala maleithuda, iva ningkashi mikhavai maleimanei da kaphaning ngasotnao chila aya phaningkhuihaisāra. Nawui mirin hi, nawui mirin himang hila, hiwui vang mang hila ningkashi mikhavai apong akha ngasākahainei. Chieina arui atam hiva Vare ili rānganaimilu kaji hi pokhui atam ngasāsa. Iwui wuklung hi nawui vang mang khamong shomika kaji atam ngasāsa. Iwui wuklung hi namang rāpammilu kaji atam ngasāsa. Chieina hāngluishitngaiya, avāva ngarābing, naongarābingwui vang seihā sāmilu. Naongarā ithum arui akhon shokta seihā sāsa. Vareli seihā kasāli khiwui vang khayakto kaji hi iva ngahānngainaiya. Chieina akhon shokta nawui ningkachāng, Vareli hāngphat khangai leilala, Vareli ningshi khangai leilala, kahāng eina ngasoda ili kharā nganaimilāklu kaji hi arui hi, arui atam hi ngakaokhuisa. Akhon shokta ithum saikorana seihā sāda pongarumsa. Sāshap pangshap Vare, Proho Jishu, nali kachungkha ningshiko. Vare na sāmikahai saikora phaninglala mavākashung hi, ya Vare katongali theingasakngaiya. Varewui tekhamatei hakkhamahā katongali mazakkhui ngasakngaiya. Vare ithumwui mirin so iningai sāngai atam khikhala ot kashok, emptiness ithumli feel sāngasaka. Chieina Vare katongkhat nali ringmithuida ningshihaira da phongshok eina ngasoda rāzangda khalei manglā kayākha hina Vareli ngakaoda khalei akhon, ngakao khalei kayākha zang. close to you. Never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do. 'Cause nothing else can take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find a way. Bring me back to you. You're all I want. You're all I've ever needed. You're all I want. Help me know you are near. Ya Varivara, ithumwui wuklungli nana rānganaimilu da seihā sāya. Ithumwui wuklungwui khamong hi Varivara nana rāshomida rāpammilu da seihā sāya. Nali theikhangai, nali nganākhangaina hāngkhavai maleimana. Nali ngayurkhangaina hāngkhavai maleimana. Varivara, ithumwui seihā hi nana mangahānkāmithura da ithumna feel sāhaiakhava, ithum heartbreak, ithum wuklung kai kachangkhat haora kho, ithumwui seihā hi nana manganāmithura da feel sāhaiakha ithum khanangna kachangkhat haora kho. Chieina arui pung atam hi ithumwui wuklungli nana rānganaimida, nawui akhon chi shāngasakmilu da seihā sāya. Nana ithumli nganaingailāk eina rākhanganai chi ithumli feel sāngasakmilu, nali invite sāluishitda lei kho, aja ngazin hila. Khangazanna manga, khangazan mataina haokada Varivara mazangakhava iwui mirin hiva khi sāvaiura kaji theikhui haokada, theishingkhui haokada Varivara nana kharā nganaimilāklu, kharā matuimilāklu da ngakaoda khalei akhon hi nawui kathara pamshā kāmilāklu. Khikha makhalei i, khikha makhalei ithum saikora hina nawui pheizingli rāchihoda serhaira kho. Varivarana kapangkhuimida, phaptāmida, ithumwui wuklungli rānganaikhami eina ngasoda, Manglā Katharawui ot sākhangai chili ithumli phaptāngasakmilu da, arui ngazin hiwui vang service hila nawui pāngli mikasang eina ngasoda sokhami ngasāluishitke da, ningkashi eina ngasoda Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Woo! As. Mi mapangkhalei da chang yangchinda. Maringphāli khalei. Ishi camp hi ringphā maman zatda leiya. Latluishita leikhayang ngazin. Okay. Aya ishi Miss Phaphana, ithum Tangkhul tui tamsei da, leikhayang ngathor da ithumli wish kasā. Arui ngazin ithum leikhayang ngazin yang. Da ithum Tangkhul tui hila shānglāk papamda lei. Arui ithum Tangkhul tui akha tamluisei. Ina kahāng chi chap ili response sālu. Hālilu. Hālilu. Okay. Tangkhul tui hi khamathāthā kachungkha ara khararnaobingnala, khanuithotbingnala, research sālaga tui kathar kachungkha shokrāda khaleina. Arui tui hi awo ayibingna, arui lui vākha, kongrawui eina yangkāng roklaga, athum kathāda wish sākhala jiakha, hālilu da, akhan vaokakha, chili opposite li leida khalei mipā china hālilu da, athum chithāda wish sāngaroksai ji. Kakhalatpana, nawui kakhanang atam chitharan, ili ngakaolu, i hili leida lei kho da, athum chithāda response sāsai ji da, hi Hunphunwui khararnaobingna chithāda hāngmida khaleina. Kha ara ithum khanuithotbing vangla, tui kashāng kachungkha thāda tui kathar theikakhuila samphangda lei. Ringphāya, ishiwui music team na lam thālāk eina thānmilaga haophokwui seihāla sāmihaira. Arui ngayā ina Bible text akha pāga. Second Corinthians akhum 6 tuizā 2. Kaja, Varena hānga, khuisangmi kapai atamli nathumwui tui shāmihaira, huimikhavai zimiksho kharā tharan nathumli ngachonmihaira. Yanglu, arui khuisangmi kapai atamna, arui huikhami zimikshona. Nganākhuiya nathum saikorali Varivara sokhami sāranu. Arui ithumwui ngazinwui Varivarawui chānpao hi ishiwui ojā Doctor Mathānmina khuirāmiluishitra, kala a marāranglaga arui testimony hi Ningkhanshang, awui eina ithum awui mirin khararchan khanganā samphangra, awui thili ishiwui Bible reader hi Ningthanphi Keishing, awui eina Bible kapā nganākhui samphangra, chiwui thili ishiwui ojāna awui atam khuimilaga phonda service wui kakup chila ana seihā sāmilaga kupsang khavai sāsei. Atam hi arui Ningkhanshangli midalei, atam hi maron maronda khuilaga program hi zatpaosei. Rimeikapta iliwui huikhamiya Vare chili kachungkha ningshi. Kala hithāda nathum katongkhawui mangāli Varena ili kathāda somihaida leikhala chang, Vareli mazapkhui kahaiwui ringkaphā chi kathākhala chang kaji nathumwui mangāli share sākhavai atam khamiwui vangla ishiwui director khanili ningshi kachungkha midalei. Ina iwui khararchan chi mazatrangakha rimeikapta ili huimi kahai, ili matuimilāk kahai Bible text akha ina pāshoka. Matthew 11 wui 28 to 30 li thāda hānga. "Come to me, all you who are labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light," da hānghaida khalei Bible text hi iwui mirinwui vang Bible text hina ngachei khami akha ngasai. Iwui aming arui introduce sāmira, ili Ningkhanshang, ina Mapumnaona. Aruirui Ukhrulli entrepreneur akhawui otsin sāmamānlaga pamdalei. Chimang maningla Ukhrul Town Baptist Church wui worship leader la sālaga thāda Vareli otram ngasāmamānla pamda khalei kasāna. Vareli kazangwui mirin kachiwui lungli nathum mangālila share sāngailāk haokida, Vareli mazap yangkahaiwui ringkaphā chi nathum mangālila testify sāngailāk haokida aruili nganingda khaleina. Ina 2010 wui October li Vareli khuikasang atam samphangai. Hiwui lungli Vareli iwui mirin hi Vare nawui ningkachāng lung chili nana shichinmilu, i nawui vang sāhaoki da ina commitment milaga ina Vareli zangkahai atam chitharan, Varena apong ngateihāng eina iwui vang shongfa chi thānmi. Hithāda zatrāmamānda 2010 wui eina i worship team li involve sāmamānda, ajakumna zingkum 13 kashung eina worship team li zangmamānda, hithāda otram ngasāmamānda zatda khaleina. Thāda Varewui lungli thāda otram ngasāda khalei lung hili ithumna laalila sāchingda khalei, "The longer I serve, the sweeter it grows," da hāngkahai thāla, sāngmeida otram ngasā, ringphākhangai ringphā yang, ringphā mataimei, Vareli kazang kajili ringphākhamei khikhala malei kachangkhatmanei. Ithumna Vareli khuisangngailaga ringda khalei mirinli experience kasā, arui ithum youths bing katongli hāngngai. Kachungkhana katharingla leilei Vareli khuisangki kajiwui lungli. Kachikathānava Vareli khuisangngailaga na khi sārakhala, kathārakhala kaji makatheila kachungkha leira. Ina Vareli khuisangngailaga awui ministry, Varewui vangda otram ngasāda khalei atam chitharan, ili kachungkhana ngakhunta khavaila sāpapamei. Khaung khavā katongali ngasotnaobingnala, o kachikathā ithumli katheinao kateibingnala, pastor, evangelist, holy sāmeikap kaji mida thāda ngashamshingnaolaga, matuikhanganaola kachungkha leipapamma. Ithumwui alunglila marakhaliva phaninglaga, ithumwui sāda khalei chila down kasā atamla rāpapam china. Kha thālala commitment akha wuklung chili, Varena ili sāmihaida khalei, Varena ili leishimihaida khalei chi, khisāda ili athumna chāda hānghaokida i ning suitāpairakhala, athumna ili hāngda khalei china iwui vangva booster akha sāda iwui vangva pingpangmeida Vareli otram ngasakngai chi, henmeikharda rālaga Vareli otram khangasak zingsai. Ithumwui family wui alungli ranu, kharing kharakwui lungli ranu, kachungkhana family problems ngatei ngateida phungla leisera. Kachungkhana phunglāka. Ithumwui family wui alunglila, iwui family alunglila phunga. Arui eina tangdala nganaozāwui eina thāda phaningung ngasaka. Kayākha ringsida, ringkasā mirin chila phaningung papamma. Ngalei shimli pamkhuilaga, hand to mouth, kasā kazā arui masamphangakha, mazāla ringki kaji atam, samneng eina tangda hāngzālaga, kharing atam kaji mirin chila samphang papamma. Chotlāk eina kharing mirin chila samphanga. Kha saikora, kachot kakhanang saikora chi, ithumwui kasā Akhava, a china ngavātmilāka. Ali zangkahai chitharanva, na iwui lungli kachot kayākha leisālala, ana phungshapwui pangshap chi milāka. Ithum khipālikhala, Vare china, na ithumna maphungrarki kaji cross khipākhalikha mamimana. Kha na ina phungshapki kaji cross chi milākda khaleina. Chieina, ithum youths bing, aja hili, camp hili rāzangda khaleibing, ithum saikorali challenge sākasāngai yang, challenge sāngai. What have you done? Nana Varewui vang khi sāmihailākda leikhala? Nana zingkum hirangkha ringrākahaili khi sāmihaida khaleikhala? Na arui atam pung hitharan na khalatta machuk ngasakngai. Na confident leilāk eina, "I have fought a good fight" da, ringphālāk eina na confident leilāk eina hāngshaplākla kajila, nathumli challenge sāngai. Kachichā ningli phaning ngasakngai. Da hithāda, Vareli kazang mirin kachiwui lung chili, ringkaphā mang machimana. Ringkashi, sikafa, kachot, kakhanang, kachungkha samphanga. Vareli zangngai sālala, kha saikora chiwui eina ithumli nganingshap pangshap khami pa chi, Vareli ngakaolaga, Vareli shaititlaga, ali yangkālaga, khangakao atam chitharanva, ithumwui lungli chingri kahai, tari kahai, ringkaphā khamathān chi ithumwui lungli samphanglāka. Ithum saikorana laalila sāchingda khalei, "I was born in a Christian family by name." Na ithum ngaraichā papam, ithumla chithāda ringkā pam yang, Vareshi shimkhurli pharāsanga sālala, ithum awui kashim, awui khamathā chi mamazap yangla, i Vareshi shimkhurli pharāhaowa da, Vareshina da, church kāya da church kakā, chimang china Vareshina da phaningsai ithumla, ila chithāda phaningsā papamai. Khangakhei khang eina leisai, Vareli kazang mirin, Vareli khuikasang mirin kachi, ngakhei khang eina leisai, Vareli kazang mirin kachiva. Kha ina 2010 li iwui commitment khuilaga, iwui mirin nali horsang sārauke, nawui kaphaning eina vaimilu, nawui ningkachāng lung chili ili shichinmilu kachi atam chitharanva, Varena i kathā khangazanlila, phākhamei apong chili, awui vangna da shichinmilaga, hithāda mirin hi ringrā mamān ngasakda khaleina. Ot kasā katongkhalila, ot mangā kakhuila mipapamai. Ithumwui kharing kharakwui lunglila mangā vākhamei mirin chi milaga, thangkachida mataisangmi mamānlaga ithumli ringngasakai. I perfect masārangai, i aruila struggle sāda lei. Vareli zanghaoda i khikha iwuili perfect sākahai maleimanei. Kha thangkachida, zimiksho kachida, ila struggle sāmamānlaga, ali shaimamānlaga, awui eina ngakaokhui mamānlaga ringda khaleina ila. Chieina, ithum saikora Vareli kazang mirin, Vareli khuikasang mirin, ali hamsangla mirin kachili ringphākhamei khikhala maleimakho kachi hi ina nathum saikorali share sāngainei. Ningshilāk haira. Arui ngazin matuimina pāshok ngasak khangai kathara tuipam ina pāshokke. Khare Peter kapi kasang 2, tuizā 24. 1 Peter chapter 2, verse 24. Moreili thihailaga khamashung khangarong ot sākhavai, Khrista a khalattana ithumwui morei aphasāli ngasoda thingtungli phungmihaira. 1 Peter chapter 2, verse 24. Amen. Ithum mikumowui mikyanli acham kaphā kahāng khanganā kachungkha hi meifa haora. Morei kaphunga mina bichar sākapai mirin kharing kachungkhana kazingram vāhaora. Chances pava, okathui kaphābingna meifali vāthuihao, chākkashibingna kazingram vāthuihao kaji chi rāshok kapai chance lei kajina. Acham phālāk kahai, choir seat li pamlaga seihā sālāk kahai, shanao akhali chipi zangkahai. Hithāda ithum crusade sāda leilakha, ram khangateiwui eina acham kaphā pavu, chipi zangkahai pavu chili aramli phungrāsai. Ithum seihā sāngarumlaga, awui khanangda chotda khalei chi raikhavai vang, seihā sākhareli khikha mangacheimi. Seihā sākhanila khikha mangacheimi. Ashi shimkhurli avāva maleimana. Ashi apāga ameina kala ali bed chili pamlaga, ava china chapsuisui. Shanaopa chinava makhaksuipaimana, awui kharok hili khina pannailaga thāda, khaksui chi mapeila thāda, khaksui ngasāmhaoki thāda, amalao shoklaga, chotlaina struggle sāi. Shanaopa hi Vareshila? Da ngahān china, mei ojā, Vareshilāka. Kathāda thei? Da ashili ngahān china, ya, ishi naongalāva hiva Sunday kachida fasting kakhuili kazāhaipa shina da gaharlala mamayā kajina. Laga a arui aruila iram church choir seat li pamda lei. Laga a hi Ukhrulli leida khalei Voice of Second Coming wui kazingrao phongkhamila ngasai. Iwui ningli matakhak kahai. Kakathuma seihā sākahaiwui chili, naoda shanaopa china hāngda, awui eina lāmi akha shokthuihaowa ji. Ravaikhuilaga iwui kapam pam chili yongta rāsai. Ojā, ojā da. I raihaira kho ji. Na, Margaret, akha masamphangnaosa, i aja iwui study sāda leifu china akhama Sunday thang ini khararchan sāsa da. Ngashun shong chi, mathān thuthup ta rāsai. Nali hithāda kazā kazā chila china, mei ojā. Thāda marak marakli hithāda kazā chinga. Te hi khi kazatna da phaningdo nava, da ina ali ngahān china ana, ei ojā, makatharna sākachuna da. Yo, da nava Vareshila, da ina ngahān china ana, meisei ojā ji. Da na Vareshina kaji chi khiwui eina na Vareshina da phaningdo china, horchakta thang ashina hāngkahai chi ana hānglonlui jino. Ojā, i ojā, fasting khuinaida ishāvana phasā sāthuihaora da gahar gahar jida. Laga ishi choir seat lila iya choir sāda pamda lei. Laga i Voice of Second Coming chili kazingrao awui number chi maphaningthura. Number akha sāla phongkhamili zang jino. Laga chieina hala tanghaira. Nana Vareshina da ina ngahānli Vareshina kajiwui maram khangatei maleifu khala kajina. Ala phaninglaga, ojā chi matheithura. Da mahāngtheilui ji. Ina hāng jina ali, Margaret, nava fasting khuikhuilaga meifa vāhaolumo. Choir seat li pampamla meifa vāhaora. Na kazingrao sāda phongmilaga chang, akatangli meifa vāhaora. Maramva nana Vareshina kajiwui maram hi, fasting kakhuiwui vang eina Vareshina da na haophok haokada, choir seat li kapam vang eina Vareshina da haophok haokada, kazingrao sāda kaphongli kachang vang eina Vareshina jihaokada, nava akatangli, ina kahāng maningkho. Na Matthew chapter 7 chi class ok. Laga 21 eina pātālu da, iwui mangāli apa ali pātāngasaka. Laga Matthew 27 chili ithumna pāching kaji chi, ili Proho, Proho kaji mi kachivana kazingram vāki kaji maningmana. Ishāvāwui kaphaning kasābing chimangna kazingram vāra jida. Khanao zimiksho chili, nathum kachungkhana Proho, nawui vang ina maphongmala da rāhāngra jida. Nawui vang ina chipee makasamsokmala, nawui mingli ina matakhak kahai kachungkha masāmala da rāhāngra da Jishuna kahāng. Chiwui atamli ina hāngra, hey, makaphā, na khipākhala chi matheimana, thuihaolu jira jida. Choir seat li pamda khalei, phongkhamili zangda khalei, fasting khuida khalei akhali, Jishuna makaphā, mikumona kaphā, Jishu Khristana na hi meifali kazang matik chālāka ji. Tathākha Jishu kazingram zangki kaji Avāvawui kaphaning kasā chi khipāmeikhala da khangahān tharan, Jishuna John chapter 6 verse 40 li khi hāngla jiakha, kazingramli khalei Avā awui kaphaning chi hina jida. Ana chihokharā awui naomayara chili khuikasangmi kachiva china, shitsangla khuisangmi kachiva china, kazing wungramli zangra. Chi kazingramli khalei Avā Varivarāwui kaphaningna jida. Ala thāda Bible chili pāshok haoda chang, ngakaila mangakaishirar jida. Te ina khararchan chi shitsanglaga, ali ina hānga, na seihā sālu. Nawui kaphā nana zatkashap hiwui vang eina nana kazingram vāra da vāpaini kaja, Jishu kharāwui darkar masāmana. Na thāda fasting kakhui mi kachungkha lei jila. Na thāda mang shimānlaga vision kahāng mi kachungkha lei jila. Zingkum kachida Meitei tampakli chang, Meitei preinaona, maipibingna, bell chi singlaga pukhring lemli phonglaga, phong jila athumla. Kum hili kum kangra, sokhami rāra, hithāra, hithāra da, kachikathā manglā khala matheimana. Kha maipibingna phong jida. Chithāda kaphongbingna kazingram vāra chini kaja, vāshappa kajina cha, khi Jishu rāsākhala kajina. Jishu kharāwui darkar masāmada. Ali ina nana rida seihā sālu. Chiwui thili ina nawui vang seihā sāra. Amen chi chuida sanglu. Nana seihā kasā chi chuida hānglu. Nana hāngki kajipa chiya, Varivara, i morei kaphunga na kaji chi hāngphalungki kajina. Kahāngda khalei hi kachangkhat phap katāwui lungli hāngki kajina. Nana maphopha malapai, mali malapai, mi mashaothat malapai, ayarli theikapaiwui apong eina, nana khali kasi masāsālala, nana avawui naopamwui eina nawui wuklungli zangda khalei kathuk kajiya, moreiwui naopam eina vailaga, rarsang mamānlaga matamchitheila, morei tui matui kajina. Morei ning phanin kajina. Marakhali ayarwui thāda pressure hina, control hina, chakkashi chi masāsālala, ngalā matuklaga kachungkashida nawui bedroom li na ngalā tukhaira de. Ngalānaoli chukmajalaga na kachungkashida masturbate sā jida. Tukkahaina, Jishuna kahāngpava. Morei kaji chi, hokkakong chimangli morei mahomana, morei sālaga hokkakong chi, seikakong chi. Kha nawui ningli, nana khamathang eina chukmaja kahai chiya, shanaoli yurpi kahai kathāna jida. Nana malungvāt kahai chiya, shaothat kahai kathāna jida. Ayarwui eina miwui standard li khamathā hi, meifa vāserki kajina. Jishu Khristali morei pheomilu da kahāngmang maningla, Jishu hi nawui huikhami akhava sāda, nana ringrākahai mirinli, na khalattana decide sālaga kharing chi ngasāmhailaga, na khalattawui ningkachāng chi thang kachida chithitlaga, Prohowui kaphaning chili ringshap khavai, awui khangachon polo ali mungngasaklu. Ana seihā sātai. Chiwui thili ina awui vang seihā sāmi. Ina seihā sākup khaleoda ina hithāda hānglu da ali mahāngmana. Ayāva ana kahāngpava, Ojā, i raihaira jida. Aja ana khi hāng do, Ojā, i ringngaira jiva ana. Tui chi hāng thāda. Ina kahāngnai, Margaret, aja eina thuilaga, ina Varivarāwui tui eina shākhi sālaga guarantee mishap ko. Nali hikathāwui masi makathāna sākathu maleiluilākmara ko. Maramva nana Jishu Khristali khuikasangwui vang eina, awui naona da theikhavai, Manglā Kathara chi Varivarāna nali mahornammi kahai ko. Manglā Katharawui presence nali leishonra. Nava matheimalapai amik eina, rākazang chi tuktala matheimalapai, kha Varivarāwui tui chili yanglaga, ali shitkasang katonga chili, Manglā Kathara mi kaji chi, na chiwui shitkasang chi leiki kajina. Laga, nawui manglā hili, Manglā Kathara china, na Varivarāwui nao ngasāhaira, ngasāhaira kaji chi, Romans 8 li kahāng thāda, hāngchitheira ji. Zingkum 10wui thili aramli crusade sāluishit. Bangalore eina ungrāsai. Kathā, marākazālui. Ojā, mazākazāluilākmana. Makazāluipaimana chikathā kazāt chi. Kharurpaiya, kuikazāpaiya, amathin kazāpaiya, khangatei kazāpaiya. Kha kathāda Varivarāwui nao nali, Jishuwui asheena ngatangkhuilaga, Manglā Katharana ngayurpamda khalei, nawui wuklung chili, makaphā chipee china akhavā rāsālaga, ningshimānser ngasakhailaga, amalao shoklaga, thinanai eina kapam sāpaila? Iram Tangkhul arui sāpaida shitsangrok serle. Laga seihā sālaga mashoka kachang, kharing kasang khuishok kateibingli phāzatda khaleina. Khunong, Meiteiwui khunong, Nepaliwui khunong phāzatda khaleina. Kachi Bible chithāda mahāngmana. Nana Vareshi sāhairakha, shanaopa hina shākhi de. Aruila Bangalore li pamda lei. Makazāluilākmana, makazāluilākmara. Kaja, chiwui particular kazāt chili kahāng ko. Athang hili, khipā hodo i malai testimony khamipa chi. Ha, Ningkhanshang. Ningkhanshangna kahāng thāda, ina MBC li iwui high school tamda leilaga, iwui classmate bingna, Pastor Mathanmi, Pastor Mathanmi jida. Iramnaobingna, Mathanmi long hiya Bible katam phāra, acham phāi jida. Ila acham phāi da shitsang jila. Rangsotnao hangte ithum Imphalli tamkhangarumbingna, thāda ngarik zatda khalei chi alung chili athumli yangakha, khangarikli makazang thāthuda. Ina phaningakha Ojā Jokchai shinao, mayara Aso long, mawon sāthuira. Ava longna, avā longna, ya, ngayur ngasak khangai. Ithum church li thāda otram ngathada zatakha, da phāi da phaning kajinava. Ila phāi da phaningva shumlaga Patkaili, iwui 12 class vākatam atamli, maphaninglāk kaji ninga haiwuili speaker na ishiwui camp li rāzangsak sila. Patkaili vākhaleoda ayarna yangakha acham phāo kahāng naoda, ojābingna EU kathānli totot kapangsang kajino. Music secretary la sā, EU president chi term khanida sā, ojābingnala leishilāka. Madam Margaret, achakum mawon sāthuihaira, ana leishilāk shida. Camp hili ili director sāngasak jini. Iya kachangkhatwui pharāluishit kahaiwui experience malei jini. Kha kaphā mikumo akha sāda, kaphā meifa haoki kaji yaron akha sāda, okthuilaga church kālaga thāda, camp li zangla director sālaga thānlaga ara, iwui ningli pungpāngai pungpā sila. Khangateibingna ning ngateilaga Jishu Khristali rikhuisanglaga kaikhava chapda lei. Kaikhava hāngphatda lei, makachapla zangda lei, kathāla, athumna ning ngateikakhuiwui ringkaphā chi share sākha, iwui ningli phāpān thā chi. Langhansei jiakha khayak chi. Kathāda camp director sālaga, iwui makathei, thāda basic sālāka question chi kathāda vāngahānu si kajipa hina. Kha ngayā kha ila makhangrar thuda. Iwui question maningla mi khangateiwui question phunglaga vāshu. Ina speaker pali khararchan vāsālaga, hithāda ngasotnaowui problem hithāda leiwo, hithāda leiwo, chi vāhāng jin yang. Speaker pa hila, teokhai pao hi, teokha mangatarnamni phaptāsire. Mi khangateiwui chi thāhaosei. Nawui khararchan sāhaosei dili. Laga ili ana khikhala question akha ngahānkharā chang thāda. Brother, nava kathili mangachee do jiakha ina. Kathili pan mangachee, marangachee jide. Chieina ana, tang ngachee chilaga achung ya thihaoni jin na kali vāmarao, da hāngla. Atta chi mathirangthukda mahāngrarmana pai. Chieina ana ili hi index finger hina point sā, "Brother, if you die tonight, you'll go to hell straight," jide. Pai, chi malung thurda. Khipānakha ili chakshida mahānglākranga. Ishāva ishāna, ramnaobingna, ngasotnaobingna pastor holaga, i thihaiakha meifa haora jiya, ina ali speaker pa hānga. Te i meifa haora, chu thihaora jiakha, khisāda Varivarana iwui seihā kasā ngahānkāmi jida. Chieina ali ngahān chieina speaker pa china, nali Varivarana kathāda seihā kasā ngahānkāmida hāngyanglu da hāng jide. Chieina inawui thāda nganao chao leida khalei seihā kasā ngahānkā akha hāngchithei jine. Ina patkaili zang ili ishāvāli, "Avā, ili Bible akha lomilu se," da kapo tharan ishāvāna, "Pheisā malei, kacham Bible chi singlu, nawui admission wui, betting wui khangatatei loki jilaga naoda losei," jina. I chi ningai mamathāthu, maringphāthuda ishāvāna chitheilaga, maringphāmada te inao nana, arui aruida ningchāng phalungakha, ava iniwuili pheisā maleithu kada, ini khanili nganao khamiya Varivara chili seihā sāsei cho da ishāvāna suggest sālaga, ishi katonga Sunday zimiksho chili, kaphungli kakhum eina seihā vāsālaga, ngazin hanunglaga phāzāda leilakha, Ojā Peter, mawon sāthuihaira. Junior high school wui ojā sāsāda. Ishi ngazin chi phāzāda leilakha, kayāngwui eina mathānmi, mathānmida khon chuilai eina vaolaga, ana, "Ya, na matric pass sāhaira, chi chi ringphānai. Nali ina gift akha mira," da shim chili zanglaga, "Nana lokhuilu, kha nana nali lomiki gift pa hiya Bible kho," ji chi. Phāzāda khalei pamkhong hi kathāda nganingkāhaokhala mathei chang jide. Excite sāna aja ngathor Bible po. Ara mangachin Bible mi, mi ngeilāk jila, acham kaphānaoliya. Rimla, samphaoda ina kapo kapo khami chi ngeilāk kajina va ina kaphaningli iwui shong eina. Ina chi hāngchithei kajina. Speaker pa eina, "Oh, chila," jiluihaira te. Khangamu haophok chi chang. Ana ili hānga. Ina chānjam akha hānga mathānmi. Nashāvā hi kashāngnaona da khuihaosei. Marānao shim makhangavā, thongkhurli ringda khalei mayarnao akha rālaga, nashi khamong chi rākakunglaga nashāvā shokchina, "Ya wo, avāvāla maleimana, ili thailāk haowa, ili lupā 10 mang milu, khamui losāki," jina. Nashāvāna khikha tuiyāngla mangahānla, akhao eina lakta lupā 10 chi mi jina. Naopa china avālila mayanglui, apāngwui lupā 10 chi yonsukhuilaga yongthuikahai china na khalada yangvālaga, "Yo, ishāvāna lupā 10 mihaira te rāshipā chili. Ila lupā 5 pora," da vā. Nashāvāli, "Avā, ili lupā 5 milu," jina nashāvāna, "Tut! Khiwuivang lupā 5 mira? Na khi lora? Nawui khavāt khi lei, leiser leilaga mamimara, chāhaolu. Da mamithura. Nashāvāwui nao chi khipā?" da ili ngahān china ina, "Ina," jide. Ina, "No, no, no, no. You are not the one. Nashāvāwui nao chi lupā 10 samkaphangpa jide. Nava lupā 5 mang polaga lupā 5 chila mamilaga, kathāda nashāvāwui nao sāpaida," jide. Iwui ning hili tharlāk eina ning akha dawn sāngasak. Varivarā hi lumashan kathei, leishi kathei de. Jishu Khristali mashitkasang mi akhanala personal sālāk kahaiya Varivarāwui special revelation chiwui saruk masamphangrang kaji mi akhanala, ya da kachap tharan, kharing khangā tharan, Varivarāna lumashanmi kahai leide. Matthewli pāyangra. Aya Jimmy nala kateokha awui doctrinal session li panda yang. Mi katongali Varivarāwui general grace hi ningsanglāk eina lui khavā pa chiya heithei hatkhui jila. Panglāk eina lairik katam pa chiya, kapā pa chiya pass sā kajila. Mavareshi sāsālala, mi katongali Varivarāna general grace hi kazing romi kajida, kazing hamngasak kajila, zimik kachāng leida khaleiwui katonga leiserlaga Varivarā leida lei kho chi chithei kajila. Lawa awui khangachā lumashan khami hina, arui ina kahāng thāda, nana Vareshi maninglala, seihā masālala, ningsanglāk eina coaching khuilaga, ojā khamathāwui chingli tuition khuiakha, IAS pass sāpai jila, IPS pass sāpai jila. Kha nana Vareshina jila, law of nature chili follow masāla, nana sākharan chi masāthuakha chatkhumki jila, fail sāki jila. Fail kasā, pass kasā mang hina Varivarāwui naona da determine masā kajila. Chithang ngayā chi, speaker pa chi laala sātheilāk. He was nailed to the cross for me. Nailed to the cross for me. On the cross, crucified, he died for me. He was nailed to the cross for me. Arui pāshok kahaiya, First Peter wui 2 wui 24 chili khi zangda lei do. Jishu Khristana ini khaniwui moreiwui vang eina, awui phasā chili phungkhui phunglaga ana thimiya jiti. Ina phaning kasā pava, seihā kasā ngahānkā khami hiya, shitkasang kathukbingli, acham kaphābingli, kazingram vāki kaji acham makhamangbing, ganja makasheibing, ngalā makatukbing, har malikasaibing, mamor kasābing, china kazingram vālaga, hikathā thā kasā katonga hiya meifa vāki kajina da ina phaningsai. Kha chiwui opposite li reverse sālaga, iya acham phāya da kaphaningbing, iwui acham kaphā eina Varivarāli ningyāng ungngasakra da kaphaningbing, acham phālāk eina Jishu kharā ngarailaga, iwui mirinli i morei phunga da akhashila maphaningkhuirang kajibing, hibing hi meifa vāki jila mo. Kha ungmaling long kathā, awui testimony li awui ngalā kahui khararchan mahāngchithei do. Mahāngchitheimana. Ungmaling athang nathum tamsei pa chi, addiction wui maram kahāng pa chi. Ana hāngda ava yaron mathālāka jiko. Mathā mathāi chang, milakha haklaga, malak, marakhali malaihaida ala chiwui ning chi phaninglaga langsoki da kasāng va jila. Ana yaron mathāida, ana kahui kahui mayāserda phaninglaga thang ngathor kha akha ana letter makutta thuk kapikhui chi ngarai kachā letter hi. Laga ngalānao makutta thukli yaowai jiko. Laga ngachin chong khailen kasang thāda, ngalānao tharuk china answer chi povāsera jiti. Chithāda okthui kasā ungmaling hi, khali kasui otli ningsanglāk eina, khamang kazāli makhunlāk eina, marakhali awui testimony nganākha, ina ali kahāng pava, na mi maningmana, sāna da chang. Sā thāda okthui kasā pa hi, hikathā eina kazingram vāhaoki jila. Khali kasinao, ngalānaowui kaphaning kachungkha kaimilaga chapkhangasaknao, morkahaknao. Talui eina Ukhrulwui electric wire hi athumna likhuilaga hamlang jina jiti. Ara kasong maphenluimara ala ngachida zatda khaleina hāng hāngshok kahaina hi. Ukhrul town li jeans phuihai kaji ngayā pongda phuikapei akhala maleimana jiti athum atamli. Miwui har ali khuilaga pastor li birthday wui seihā sāmilu da hāngkashap pamida ve. Hina kazingram vāra chi kathā kahai khala. Ningkhān shānglongna vāki kajina kachangkhat pava. Kha, ungmalingwui lapai, ningkhān shāngwui lapai. Kazingram vāsākha, atam akhali, point akhali, i morei kaphungna da mayākahaibing sāki kajina. Chiwui morei chi pheomikahaiwui experience chi leiphalungki kajina. Ila chili Jishu Khristali khuisanglaga, oh, thākha iwui kaphā eina kazingram mavāpaimana mo chang. Iwui kaphā eina kazingram vāpaini chi Jishu Khrista mathimimara da phap katāwui eina iwui mirin chi ngacheichang ngacheimilaga, Varivarana transform sākhamiwui lungli aja rāshungda, makakashung konglui kahai, makhangatara kachungkha leirāshungmei, aruila leivui. Kha mathang mathang manglālila, phasālila, rarsanglaga kazatli, ningai khamawui saruk akhala machang kachang makho. Ini khanina camp hi rālaga, huikhamiwui apongli rānganālaga, morei kaphungwui apongli rānganālaga, hāngmiki kaji nathumli hāngmiserhaina de. Khi machukfusi, khi phaptāfusi. Thukmeida phaptālaga tamchithei kaji kha theology atamlaga, course chi kuplaga, full time eina nana Vareshi ot chi sākhavai vang, vākatam china akhana. Kha chi maningla, Varivarana okathui apuk apakvali leishina haoda, awui naoho naotong Jishu Khrista chi chihorālaga, ali shitkasangmi kachivali katang makhangavā mirin miya kajipa hiya. Doctor Billy Graham na zingkum 90da apā 90, okathui continent kachivali pheinai vāserlaga, Vareshiwui ngalei maningla, communist wui ngalei eina tangda red carpet thammilaga, America wui contemporary president katongana ali khayāshilaga, rāokthuilaga, ana lairik kachungkha kapilaga, preaching kachungkha sālaga, athinanaili, Doctor Billy Graham, na thikahai tharan, mibingna na khipāna da phaningungngasakngai khala da khangahān tharan, Doctor Billy Graham na khi ngahānkā do? Mayarnaopa hi John 3:16 chi hāshokkhavai hotna hotnalaga zatthuikahaiya mina da phaningungngasakngai chi. Ana zatkahaiya ngaleiwui experience kachungkha, ana kapikahai lairik katonga chi, akhamang Varivarana okathui miyurbing hili leishina haoda awui nao Jishu Khrista chihorālaga shitkasang saikora kahuimiya kaji mang chi ana shokthui. Doctor Karl Barth na Princeton University li kharā chitharan, America li kharā chitharan, Doctor Barth, nana volume china kapikahai lairik katonga chi zanglaga, nana atam hirankha preaching sākahai katonga chi sentence akhali hānglu ji jide. Ana khi hāngkhala jiakha, "Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so." Awui volume katonga chi, illustration zanglaga kapi Bible study wui thāda kuplāk kahai katonga chi, zingkum chirankha pao hāshokkahai chi, Jishuna ili leishi kaji hi Bible na hānghaoda ishi zanga. Aja naoshinao sāsālala phaptāshaphaira de. Hiwui shitkasang hinana nali ngacheiki kaji chi. Hili shitsanglaga khuikasang hina, na khalatta yangsanglaga matakhaklaga yangunglaga Varivarali ningshiki kaji hi, hi iwui pangshap maningmana. Hi iwui khamathā maningmana da nali matakhak ngasakki kaji kachiwui eina do china de. America li Major Daniel Webster Whittle da mayarnao akha leisai. Awui aming hi avāvana miwui aming khuilaga phoksangmi kajina. Daniel Webster kajipa mayarnaopa hi politician na. Awui mirinli ana politician akha sālaga yurli leikashi ningkhānli ana kahaolāk eina chukmajala ot kasā hi avāva hina yanglaga ningyāngungna haoda, inaowui aming hi awui aming phoksangmira jida. Kha anaoda shipaili major wui rank kaoda, ali Major Daniel Webster Whittle da awui aming chi address sā jida. A hi Fargo Bank li ot sāsā jida. America wui Civil War kharā atam chili, ala raimili aming chanda hohaoda masāpaimada, aja ngayā, aja shakzā, laga shakzā laga aja ngayā mang pamkhuilaga akhama raili vāhai. Avana awui otrom romsangkhami chili New Testament wui Bible nao akha side li namsangmihai. Major Daniel hina rai chili vālaga rai khangkapli awui apāngli kapsi haoda, Makatat mata masāpaimada apāng chi katat sāthao. Laga yangkashibingna tukkhuilaga ali hospital akhali ngahāmi. Ngahālaga ali cell akhali pamngasak. Chili nganuichon kahai mayarnao akhala, ala yangkashibingna tukkhuilaga chili rāhai. Ngayā akha hi, naoshinaopa hi marlāk eina kazālaga thiki jihaowa. Yaronnaopa hina male nurse hospital chili leida khalei nurse pa chili sai. Ili kachikathā mi akha hokhuilaga seihā sāngasakmilu, laga seihā sāmilaga i thihaoga. I mik mapivāranglakha, khaksui mashimānranglakha, seihā sākhavai akha phāmilu, chieina male nurse pa hina Daniel Webster li phaningungsi. Maram chili pampamlaga narkahai apam chili, kazāt ngahālala narlaga pamsāhaoda. Sākhavai makathei atamli bag chi kaphāli, avana sangmi Bible chi pālaga, New Testament hi pālui, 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 pālui jisi. Ana Bible pālaga pam hi male nurse pana theihaoda sai, rālu, rāshili naoshinao akha chang, nawui group li kachang thiki jihaira, seihā sāmilu ji chieina. Major Daniel na khi hāngkhala jiakha, oi, iya seihā kasā matik machāmana. Iya seihā masāthei mararmara da hānghaowa ji. Nana seihā masāakha khipāna sāra, na thang kachida Bible kapā thā. Na mavāakha i mavāmana, naopa chili i mayangrar phalungmana. Vālāksa da ngarai pamkahai eina upai maleimada Major Daniel chila chili vāhaowa jida. Vālaga vānganingsanglaga, ana khukti zangki ji. Naopa chiwui pāng khani chi ana singkhui ji. Nao hiwui kachotwui shikafu chi amai eina ana express sāshokki jida. Ana rimeikapta seihā kasā chi khipā vang sāsākhala, akhalattawui vang seihā sāhaowa ji ana. Vareli ning ngatei ji. Awui morei vang ning ngatei ji. Chiwui thili, thihaoki kaji nao hipa hi vang, ning khangateiwui seihā chi ana sāmikahaiwui thili, ana amen sangla thuikhayangli, athangwui shikafuwui azak chi maningla, thāda chingri kahaiwui amai chi phunglaga pivāhaira sai jida. Chieina Major Webster na hithāda kahāng ana kakapili, "A look of peace had come over his troubled face. And I cannot but believe that God, who used him to bring me to the Savior and used me to lead him to trust Christ's precious blood and find pardon, I hope to meet him in heaven." Nao hiwui ringkhanga hiwui vang eina upai maleimada, awui ringkhanga khon chieina ili Varivarana huikhamiwui apongli thanvāmilaga, iwui mangā eina naopala Jishuwui pheokhami chi samphang khangasak chi samphanghaira, ina shitsangai. I ali thang masoila samphangluira jida. Ana chang, sipai masāluila naodava D L Moody na ali request sālaga, mission wui otli zanglaga ana hymns kakapi hi, hymn 200 lāngda ana kapi jida. First Timothy wui lairik hili ana base sālaga, Varivarana ili khiwui vang eina huimikhala kaji phap matāmana, maram, huimikhavai maram malei kaji. "But I know whom I have believed," jida ana kahāng. Kha ina theisingkhuihaira kaji khokhamlala zangda lei, chi ana kakapina. Hiwui experience wui thili, khukti zanglaga kasakawui alung chili, a morei phunglāka kaji hi, thiuki kajipa ngalemli pamlaga, a khalatta phaningkhuilaga, awui morei chi Vareli shilāk eina hāngphatkhuiya. Kala thihaoki kajipa eina awui seihā chi nganā mamānlaga, amen, amen eina, ila morei phunga, ili pheomilu kaji seihā kasā chi ana khuiphunglaga, mik khayip chiwui alung chili ana shimānhaiakha, ina shitsanga. Khalipana Jishu Khristali ngayurlaga chili chaothathailaga, aja zimiksho nana paradise li ili ngayurvāra kaji hi yaronnaopa chiwui vangna, Webster wui vangna. Awui mirinli ana laa kapida khalei katong hi mathang, mathang, mathang shitkasangwui Bible li relate sālaga kapivāshum haoda. William Neil Moore hoda, zingkum 22wui nganuilāk kahaiya gaharnao akha hina. Nao akha pharāhai phunglaga, nao chi zingkum 2 shukha leida leilaga, ana electrical engineering wui thāda trainee akha sāda sipaiwui otli vāthuikahai. Awui tolop hi rurida apreiva account li ana sangmi, nao chili yangkhavai. Ana shimli hankhaung atamli apreiva hi khangateili affair leisāhao. Laga ari arai shailaga leisāhaoda. Iwui nao zingkum 3, ara zingkum 3 kaire, 3 hili hikathā ari arai kashaiva hina. Kala khahenlaga shuingashai zatda khalei pa hina, nganao kha shimānhaora chi, nao chi ana khuithuihao. Laga apreiva ani chi separate sāhao. Kha awui tolop pava ruru apreivali account li ungzanghaoda, nao chili nganaokhavai masāpaithu. Account chi ngacheikhuiki kaji kachāng chiko zangfura jihao. Chotna haoda, trailer li okthui pam kajina. Nao ka zingkum 3 chili yangzanglaga awui kathai kachang chi, avāva akha sāda mayangrarmana. Awui kathai chi khikha maningmana. Inao changli kathaiwui eina kakhum eina mathingasakmara. Rakachang eina mathingasakmara chi awui kaphaning sāhaoda. Chieina any means phālaga apong leihaiakha, i thāda khali kasi sālala sāra jihaoda. Thangkha awui ngasotnao akhana, Mister Stapleton kaho mayarnao zingkum 70da pā 7 kākahaiya khararnao akhawui shimli, aruiva hina William Neil Moore li, ishāvāli zang dollar 9000, 300 rāsukha cash eina leida leida. Vāli khuihaosilaga ithum ngayarsa jino. Phānhaira da vāhaosi da vā. Khali khavai sāli, mali khuirar thuda. Next day li, William Moore himang, amang pistol akha singlaga vā jina. Khararnao pa chili kapthatra da khavā maningmana ava. Kha paisa chi ngapon khuilākra, anao rachangnaira, thainaira kaji vang eina. Thāda mikumo akha sāda anaoli leikashi vang. Masāran chila sā chi, khamong chi anam khailaga ana zang. Light sāshimi sāra da matheimada, ana thāda khamāman khanammanlaga zang chili. Awo panala mi rāzangda lei jihaoda, awui rifle chi khuilaga tangkhamang chili, anala thāda akhon chili thāda rifle chi hithāda khit china, rifle china aruiwui Moore William li takta phei rā sāchina kashuinaida, awui pistol china thāda randomly, blind thāda kapshok china, awoli chulaga pup da kongli zanghao. Light chi khanamlaga shāra kaja, ashimang eina khayon makhaleiya awo chi pitālaga thihairasai. Awui kathi chi leimamanlaga, ana kharāwui purpose chi kapeophoklaga dollar 5000 va samphanga chi. Ngachilāk eina dollar 5000 chi khuilaga ning vachotta. Naoli mizāra mimangra chi ung kaja. Awui pheisā china khikha maloranglaga ngathor thak police rālaga ali rātukkhuihao. Rātukkhui kahaiwui thili, ali court li khuivālaga khangahān tharan ana makapikthumana. Ma, ina sāthat kahaina. Maram chi hiwui vang sāthatda, ningtharlāk eina mangaphatla, makapikla ana hāngshok haowa chi. Kha ana ningthar sālala, maram chi anao chili yangzanglaga mibingna ya lumashanda hāngpaisai chilala, khayon makhalei akhali shaothat haokada, ali phadopli sanglaga death row li thiphalung haoki jina yawa. Electric wui chair hili pamngasaklaga khunthat ngasakra kaji decision khuikahai. Death row li zanghai American naobing, ina khayonna da hāngphatlaga, kathiwui tandi samphangki kajing kahaili, William Neil Moore maningla khipākha mayamshokkhui. Matakhak kahai pava. Hipa hili shaothat haora kaji hi, awui sākathat zimiksho hi, 13 sida fix sālaga ngachei ngachei. Phadopli zingkum 17 zanga. Hiwui khangacheiwui alung hili akhama thira jiakha, maram akhavang eina kasei vā, kasei vā, kasei vālaga makasei kapaiwui stage akha rāhaoda. Kachungkha shida cell chili pamlaga, ali pamlaga, ruithatki kaji chair chi, awui mik einala yangkhui chi. Ngasotnaobing chili, mariwui chair chili strap sāhailaga, pamngasaklaga, electric power chi kachungkha chihoksang tharan, ana hāngda marakkhali, akui kuingok haiki angatokla shok jida. Kakāngwui nganamkashi. Latlui, latluida a hi thi kajilo. Ana phātopli pamda leikha anivana mathiranglakha, ne, iri hanao hili Varivarāwui paokaphā chi kachāng hāngmilu da pastor akhali hānglaga, pastor akhana zanglaga, ali zangtamchithei kajino. Zangtamchitheilaga, ana khi hānglei jiakha, "Nobody had told me that Jesus loves me and died for me. It is a love I could feel. It is a love I wanted. It is a love I needed." Jishuna ili leishi chi khipānakha mahāngsāmada. Varivarāwui leikashi chi ina feel sāshapai. Hina ina darkar sāi, hi ina ningchāngai, jihaoda. Laga ana Jishuli khuisanglaga, ngalāngda chithang chi ruihikahao. Correspondence eina Bible chi tamphok hao. 16, zingkum 17wui lungli, kaseilui, kaseilui, kaseiluilaga, lastly ya, Reverend J.C. Jackson Long, Mother Teresa mathirangsai, Mother Teresa Longla zangser, kala ana sāthatkahai shimkhur chili, ana letter akha kapi. Nashina mapheomimara jilala, nashiwui ningna, ila nashi sāni chi mapheomimara. Kha iwui khayon chi intentionally hithāra kajiva maningmana. Ina sāthatkahai i nguilāk haira, ili kapheomilu da kahāng tharan, awowui naongarā ringda khaleibingna, ishiya Vareshinaona. Vareshina athut kakhuili katong maleimana, mashitsangmana. Nali pheomihaira, athut makhuimara kajipa chi ashina letter chi kapirālaga, kapiung kapivā sāngaroklaga, ara a hi jail li pam mamanlaga, Bible chi tamkhuilaga jail li ana pastor sāthuihao. Ali ordain sāmihao. Shoklaga ana thāda capital punishment hiya maphāmana jila hāng. Kala a thāda mi shaokathat khayumbingwui alung chili zanglaga ana paokaphā hi hāshoklaga zata jida. Jishuna ili leishi kaji mashāsā jina, i shāhaira. Hi iwui manglāna darkar sālāka, ina kahaolāka. Hi i ningchānga jihaoda. Naoda Bible katamna huimikahaiwui thili, ana shitkasang khuikasang atam chiliya, Jishuna nali leishi, maramva na morei phunghaoda, nawui moreina na mayamshokrarki jihaoda, Jishu Khristana nali huimingaiya. Laga nali huimiki kajiwui aman chi khi do? Pheisā eina masāmada. Halamli, naram hili, zingkum 20 kahaira. Ina first kharā atam chili, ngashun session akha chi, kalikhala hall akhali pamma, yangla. Redemption wui maram hili ili tamchitheilu da, ina chili ngashun chi tamchithei. Mangāli kapam yaronao akhali ina, "Itao, nganingkālu, nganingkāi. Nali yorni jiakha nawui aman kayākha ra do?" da ina ngahān chi. "Ui, ojā matheimana be. Ai thāda chungchulu. Nali yorni jiakha nawui aman kayākha ra, chungchuchulaga 90," ji, lupā 90 mimarao ji aman chi. Ara khanukli kapampa chili ina ngahān, horchakkai question chi, last bench li pamda khalei yaronao nang nganingkālu, la hānglu jina, "Ei, ya mahāngtheimana, ai, nana mahāngranglakha ina i tui mamatuilu, hāngphalungra," jina ana khi hāngla, "Ojā, ili yorlala makhuiki jihaida," ji. Ning kateowui chang chi chang. Nali yorda na khira khalei, na ara tolop kachānaola maning, lairik kachungkha tamkhuikahaila maning, nawui aman hi hotel li seba sākhavai vang, parlour li seba sākhavai vang, lora chi kayākha mira do? Chunglāk majimarasai. Mikumona offer sāi. Neil Moore, Daniel Webster, thihao kaji naoshinaopa. Jishu Khristana ithumwui ngatangmi man hi akhalattana sāi. Khamakhao makhaleiya ashee china sāi. Vareshi kachangkhat kazingram vāki kaji katonga hiya, kathara Emmanuel wui wuklung eina thingneirui eina long katā morei makachang ashee chili marupkhuiranglakha, maruvairuilakha, maruranglakha khipākha Vareshi masāpai. Nawui amanva Varivarāwui kathara ashee da. Jishu Khrista khayon makhaleiya, morei makhalei ana nawui vang chikatmilaga thikhamina sei. Inaongarā mirinli offer kachungkha samphangra kho cho. Choices kachungkha rāra kho. Nali kasā Akhava Varivarana, nawui manglā semkhami Varivara china offer sāda khalei hili phākhamei offer masamphangra kho nawui mirinli. Hili hakkhamei offer maleipaimana. Hili tongkhamei khangatei maleipaimana. Aja camp li rālaga nathum, Varivarawui tui shālaga nathum kachungkhanala angayā, ya, i morei phunga chi i mayāhaira. I Jishu Khristali khuisanghaoke. Laga ana iwui khamung ngasāla Proho sāngasaklaga, awui kahāng nganāda ringke kaji chi nana khamayā khamide. Chikathā salvation samphangkahai mi akhawui mirinli Varivarana salvation chi kathāda assured sāmikhala kaji chi doctrine session li tamchitheihairara. Nana hithāda akhashi ali ningtonglāk eina horsanglaga commitment mikahai kaji hi, nawui shong eina ngapatlala ana mangapat ngasakluisila. Hithāda Jishuli khuisangkahai thili akhamei i vāshumlaga mararluikha kathāora, ashailuikha kathāora, angayurluikha kathāora, ashailuiki sharukli, angayurluiki sharuklaga kapikki sharukli makhuisang thāthaoke kaji chipeewui kakapik sāra. Khipānakha okathuili leida leilakha, Varivarali ngayurchatlaga, Varivarali nana ngavamlaga mazatpaimana. Kasāngkha mangavamrarmana nana. Varivarali kasāngkha makāngkararmana. Varivara iniwui kazatva chang, inina makāngkala, Varivarana sing kajila. Chieina John 10 wui 27, 28 li pātākha, ili kharā mi chili jida. Iwui yaonao khon sāda ili kharā chili ina katang makhangavā mirin mihaoda. Laga iniwui khangashik chiya, iwui rāzangakha ina ali singtit kahai chi, khipānakha iwui eina mangapaithuirarluimana jida. Nana Jishu Khristali hithāda misangki kajiwui alung hili, ningli debate kachungkha sā. Nawui ning tangkhaina misanghaolu jilo. Nawui ning tangkhaina maram khamathā phākhuilaga mamisanglu jilo. Aya, Jishu Khristali misangkahai nathumbingva ningai makhavai maram maleimana kaji hi kashor maningmakho. Mirinwui katung kakāli, phasāwui mirinli kaphaning maungkashung, fail sākahai, kongluikahai leisāpai. Kha katang makhangavā mirinwui vangva mangapatluimana. Nawui ngasotnaobingna Jishu Khristali khuisang hi yangkālaga, marakhali tuk khisāda khuisanglāk jikhala da, marakhali mashitkasangbingna chang, shitkasangli pungpā jila, tukhi leilāk jikhala. Khuisangkahaibingna makhuisangrangli yanglaga, tukhiwui vang khala chang, ana hiyākha mathāda offer sā, shāshāhaila makhuisangkhangai khiwui vangla matakhak jida. Jishu Khristawui mirinli matakhak kahai, awui ningli matakhak kahai akha chi khikhala jiakha, Jishu hili theilaga rāsamphanglaga mashitsangkharar kaji Jishuna matakhak kahai. Ana matakhak hailaga masot khami akha chiya, ali rāsamphanglaga masamphangranmida khalei pa chili shitsanglaga khuikasangwui Gentiles bingli shitkasang. Aja ngayāla Jishu Khristana nali leishida, awui nao sākhavai vang, nawui kaphā chili depend masāngasakla, awui thāda lumashan khami chili, na Varivarali ningshilu. Hili khanuithotbing mang maningmana, khararnaobingla. Na zingkum hiran kharingda khalei hi Varivarali ngashung maman, ngashung mamanlaga, Varivarali ngakaishimanlaga, ajala okpaida khalei hi cancer akha eina thipaipai kahaina. Kidney problem akha eina thihaida naramna matakhak haowa chi malei kajina. Kha Varivarana nali hithāda aruila awui general grace wui lungli haimilaga special grace hi samphangkhavaiwui vang atam ngaraimida khalei chi. Ya, ithum khararnaobingla, avāvabingla machuksa. Athumna atam sāda acham kaphā sāsāda, ila thāda okpaimada leisa, thāda ngaraichaida maphaninglākalu. Varivarana awui patient, Second Peter li kahāng chi chang, Varivarawui patient hi khi do? Nali huikhami samphangngasakngai shina chi. Khangatei kachungkha masamphanglala, mirin hili Varivarawui ngalemli khavā tharan chang, ithumbingna machākakhui, mamangkakhui, shim khamathāli mapamkakhui vang, rāchili vāhai kachungkha ningai mamāmara. Kha ningai māki kaji akha khamatai chi khi do? Jishuli okathuili rāpharālaga, makhuisangla manglāli mapharākhuiluila zatkahai chiya, khi hāng do Jishuna? Mapharā kasāna phāmei Judaswui maramli kahāng ko hi. Ya, Na marāphālāk sāni chi phāmei chang kajina nawui vang. Revelation wui chapter 7 li yangakha, John na chotlāk eina Patmos wuili rekkakharek phunglaga leida leikhala. Jishu Khristana ayar tuili rākaphelaga Sunday ngathor akha kachot phungda khalei John chili katom kāmila phungshap khavai kazingwui khamong chi kateokha somilaga kazingramli yangzang ngasak. John wui vang chi darkar sālāk haoda atam chitharan. Kala awui thili rāda khalei shitkasangbing kachot kachāng khāngda khalei ithum katong vangla chiwui vision chi darkar sāhaoda. Chiwui vision chili chapter 7 chili yangakha khi theido. Mina mashankharar, tingting mashankharar chi. Kachon kachar ngavailaga khaneina singlaga wungpamkhongli pamda khaleiya yaonao chili masot khami, Varivarā chili masot khami chi theilaga, elders akhana John li khipāmeikhala da ngahān chieina John na, yo, ina khi theira, nana theira da lāksan. Hili leida khalei katonga hi morei pheomi serkahaibingna. Athum hi kachot kachāng phungserkahaibingna jida. Chieina kazingramli vāki kajibing, mashankhararna vāki kajibing khipāmeikhala jiakha, morei kaphungbing, morei phungkasābing, morei phunglaga, morei phunga da theilaga pheomikahaibing. I morei maphunglākmana, khayon masāmana da Jishuwui ngalemli yaronnao akhana rālaga kazing wungram zangkhavai rākahāng tharan, ningkhami tharā ngamayonlo jiakha mathānhaoda. Kha kachangkhat Varivarāli leikashiwui ningkhami khamayon maningthuda, ningkhami katonga chi awui phap katā chili, awui kathei chili kaiserluihao. Kui masan tanglaga Jishuli samphanglaga shifurim eina zatthuihao. O Samariawui shanao pava, kui masan tanglaga ngathumda yamzatlaga tarakhongli rālaga Jishuli samphang chieina amai khangkālaga aramnaobingli rālu da unghokhuilaga first mission li sāthuihao. Phokaphā akar tharuk khaleipana kazingram vāhao. Pharisees bing, fasting kasābing, ain khamayonbing, i morei maphungmana, kaphā eina kazingram vā jina meifa vāhao. Yanglu, mikumo standard li kaphā kachungkha, Varivarā Jishu kharāwui kakhalat makhaleibingva meifa vālākra ko, choir seat li pammanla vāra ko, deacon sālaga vāra ko, even pastor sālaga meifa vāki jila leisāpai ko. Youth wui kathān sāi chivang, women wui kathān sāi chivang, chili machihānlākalu, maparlākalu. Aja ning mathinglaga ringda leilakha ithum decision khuiki ko. Ithum Varivarā mingli suk seihā sāluishitsi cho. Varivarā nali ningshina ko. Mathālala mathāmeikap kaji opportunity chi latlui latluida nana mi. Chinna, sanna, penna, mibing hili mararnai, kaishinai, machilākmana chang Varivarānava. Tuntun sansan, nawui Manglā Katharana ithumli shurzatlaga, ithumwui ning hili ot sāmilaga, i khipākhala kaji hi Jishu Khristawui mangāli nganinglaga kathei azak chiya morei mang khamakhao mang. Varivarā nawui kahor china ithumwui wuklungli kapkachang thā katharan, mikumowui wuklungli chakshikhamei khi lei do? Minamlāka khipāna phap matārar. Phākharek mikumolāka ithumbing hiya. Sākakhaninga mikumona. Chikhurwui, chikhur pamli, atungli, sunu teihailaga, alungli, arukwui kasang, kasui kachang thāda, ayarli mit mathāhailaga phāreklāk eina church kakā, Vareshi otram khangathābingna kaji hi nana Pharisees bingli hānglāka. Chiwui bichar chi leimamān sālala aja ithumwui thot hili nana ithumli horchaokahai masāla aja ngayāla nawui leishi khon sākhangasak vang ningshinai. Khipāna ithumli hithāda kashunglāk eina leishimishap chikatmishap khala? Ithumwui naongarā, arungarābing hili se Varivarā aja ngayāla nawui lumashan khami chi rāpaimaluishitlu. Angayā nali khuisangkahai naongarābing chi maningla, camp hi lungli rālaga Jishuli makhuisangrang kaji zangda leiakha, ram hili rarkālaga, church lungli otram mathulaga Jishuli kachangkhat makhuisangrang kaji, i morei phunga da mayālaga ning mangateirang kaji zangda leiakha, khararnao naoshinao makhaimana he Varivarā. Ajava nawui lumashan khami chi Shānglāk eina ithumwui lungli hi romiluishitlu. Nawui lumashan khami mayākakhui wuklung zangsotmilu. Ngayā hiwui pung hi eina phoklaga, na marāranglakha eina tangda, nana sāmida khalei ot hiwui vang nali ningshivāki kaji mi kapangshokmilāklu Varivara. Nawui Manglā Kathara china ot sāmida, ithumwui wuklung hili chorngasakmilu se. Ithum katongana mikpida seihā sāda leilakha, nana nawui pam chili pammanlaga seihā sāda leilakha, ningkhamaong, ningkhamarar china mayuingasaklu se. Nali thikhavai shimānkhavai vang khavao maningmana, kaho maningmana. Ringkhavai vang, kapui mirin chi ringkhavai vang, Proho Jishuna leishilaga aja ngayāla, inaomayara, inaongalāva, seiunglu. Nana khaningda khalei apam chi kachotna. Nana kapangkakhui shongfa chi kathi apamna. Unglu se, kharing chi kapangkhuilu. Sokhami chi nawui ngasāngasaklu kaji aja ngayāla, miwui akhon eina rāsālala, Varivarana kashatmilaga khamatui tuina da khuilaga, nala Jishu Khristali makhuisangrangakha iya, campus lapai, campus maninglapai, church li kharā katonga hiwui ngachai chili, aja na Jishuli misangngaiya kaja, ithumna mikpida seihā sāda leilakha, khangachang amen hi masangranglakha, nawui khalei apam eina na nganingkāmilu cho laga ithum Proholi masotmi ngarumsa. Varena somiranu, aja hi nawui zimikshona. Kaphā zimiksho, ngatangkhami huikhami zimiksho lāka. Ithumwui ngachaili nganingda khaleibing china nganingsālu. Seihā sāmamanlu, ningli ngatukda khalei kajiwui ngachaili, nana Varivarali misanghaoki chili mamisangkhavai maram kaikha rāda leiakha, hi Varivarawui eina maningmara kho. Varivarawui leikashi khon chi nganālaga, kakhayak khangachee maleilu, akhama chi Varivarana care khuihaoki kajina. Nali lumashan khami eina huimilaga mahorhaimara, machihohaimara. Lumashan khami china nali thanzatki kajina. Lumashan khami china nali shim thanungki kajina. Nawui khangachān phaninglaga i marar mararda kaphaning, iwui morei chakshinai mapheomimara da kaphaning chi nawui ning kho, Varivarawui mangāliya. Morei kaphunga akhana ning khangateili leishi khamei maleima kho Varivarava. Chui khamataiya wungpamkhongli kapama Varivarana Isaiahli kahāngva, iya kachui pamli, kathar pamli pam kho, kha ina okathuili kapam apam chiya, kaphaning kailaga ning ngateilaga wukkhanangda khalei apam chili ina pamngai chili ina pammei chili. Aja ngayā nawui wuklungli Varivarana rāpammiranu, awui Manglā Kathara china nali mahornammilaga, nali permanently ngayurzatmiranu. Khanao sāda, kachikathāna, khararnao naoshinao makhaimana, i Jishu Khristali iwui mirin misanghaoki kaji leilaga, khanao sāda hina nawui khalei pamli nganingkāmilu. Varena somiranu. Praise the Lord. Masotla khayāla, tekhamatei Varivara nawui sera. Mikumowui thangkhamei, matui katheina khipākhawui wuklungli mangacheirarmana. Manglāli somida, manglāli ngachei khangasak, kakharing shok khangasak chi nawui mang einana. Aja nawui leikashi china ithumwui alungli rāngarummilaga, panglāk eina nawui Manglā Katharana ot kasāwui lungli, hithāda conviction samphangda khaleibingna, nali misangda khalei kaji hi Varivara leimamangli mi kasang seihā kasā mangasāngasakmilu. Nawui naongarābingwui seihā khon nana shāmida, nana khuisangmihaira kaji ning khanganung chila milāklu. Nana pheomikahai moreiwui, pheochang pheomikahaiwui khangaveng chila athumli feel sāngasakmilu. Mangāli vāki kaji cheino kachungkha mavākānranga, khi rāshokni khala matheimana. Khangachee malung kharing ning kateowui lungli mazatla shitkasang eina seihā sāmamanlaga, ninglumtur eina, Varivarana ili ngayurmida lei, iwui vang kaphā phaningkhami chi Varivarana da, nawui kahāng nganāmamanlaga phei kakar kazatli, athumwui mirin hina pangshap khalei testimony ngasāngasakmilu. Athumwui mirinli ngayo yanglaga, ngaheo yanglaga, nganaida khayangbingna Prohowui sāshap pangshap chi hili leida lei kajipa chi athumbingnala masotmiranu, mi kachungvangla sokhami, ngasāranu athumwui mirinwui vang eina. Ningshi kachangkhat haira kho, camp hiwui vang seihā sāmida khaleibing, otram ngathāmida khaleibing, maleilala khalei thāda, Varena leishilaga chikatmi kahaibing, athum katongala nawui makhavāta sokhami chi heirormilui, heirormilui chilo. Awui kachot, awui kating, awui sheba, aremali maningmana. Manglā akha eina okathui kathāda ngathāpai khala? Okathui katonga chi akha songhailaga, manglā akha hi nawui mikyanli hina mansakmeikhare. Na shimānki kaji manglā, shimānhaoki kaji okathui katongali ritmei papamei achungya nali ningshi kho. Ithumwui ningpamlila nana hiyākha ringkaphā hi rāpai ngasakmida, kazingramwui ringkaphāwui sharuk chi samphang khangasak vang ningshinaiya. Achungyala campers bing, athum meeting sāvāfulapai, nana ngayurmilu, sangmilu. Akhamei ithum katonga nali khokharum ringkhalui zimiksholi, hili nana thanrāmiserlaga nawui kharinga tui chila nganā ngarumlaga masot khami mapung phāngasakmifulo. Chingri eina ithumbingli ngayā ngasāmkhui ngasaklaga, kahor kharā chitharan nana mathotmiluishitakha, nana khami mirinna. Nali masotmilaga ithum mathān chatup zimiksho chi haophokluike. Akhama chikathā atam chi marāranglakha eina tangda, ngaraichāda leishi khamiya he Varivara, lumashan khamiya Jishu Khrista, ngayurmiching kajiya Manglā Kathara, ithum avavali nana ngayurmilu da Jishuwui ming singlaga seihā sāda kapona. Amen. Kupsang kahaina. Khararnao san mateila rāzangkahaiya avā avā, ngasotnaobing nathum katongli ningshihaira, mangphammei serhaosa, kala ojālila ningshihaira kaji sāda ithumna pāng akha phemmihaosa. Arui church wui Bible achonthang nathumna khuilaga kasing zangsākha, mamangmihailu, matheina singmihailu, laga mathālāk eina haimihaisa yo. Arui Bible akha ishi house leader akhawui nathumna singkakhami leiakha khuirāmilu, Bible chili Ruichumthing Khangra da kapisanghaisāra yang, check sālaga, aming chi sāda zangsākha khuirāmilu. Points matheingai? Theingaila. Points matheingai? Machungngaimara. Matheiranga. Arui reconciled eina Grace Founders pāshi hi, ashi aja seihā masāranga, chieina ashiwui points, anishiwui points na kateoda lei. Kha chiwuivang eina ashi hi aja pamkahai hi ngazannaowa chi maningkho yo, yang, anishiwui first hāngmihaoke, chikha phaptākhavai yang. Reconciled pāshina 165. Chieina last li rip sāda kaphenaosa. Grace Founders pāshina 190. Chieina Rooted in Christ na 262. Unconditional Love na 235. God's Beloved na 230. Peacemaker na 228. Washed in the Blood na 245. Echoes of Mercy na 260. Quench na 249. Love the Sinner na 228. Unwavering Faith na 235. Changed Forever na 225. Contrite Heart na 224. Mended and Whole na 252. Khipāshina chungmeithuilei? Ha. Aruiva Rooted in Christ pāshina 262 eina lead sāda khayo. Pāng kaphemi serhaosa ithum tongva. Seihā kasā chi, akhamava, firstly, reconciled eina, khi to, Grace Founders pāshili mihaora, yang. Laga chiwui einava, nathumna pap, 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 pap kashokli yanghaora khayo. Kangning ja sikmeiya yang. Chieina arui ithum Akhamawui hi arui 7:20 li hili rāzangser khavai sālu yo. 7:30 li meeting haophok haora laga khararnaobing rāser kahaili ithum marāla pamsākha chiva machāmara yang. Maning. Maning khai. Discipline akha lungli ithum camp zatda lei kho kaji chi ithum akhamana chitheisai. Laga ashama ithum family time kuphailaga, ithum leaders bing laga local hiwui, ithum youth executive bing yang. Chieina Sunday school pashiva chivak pa zatdar chieina ashama hānghaoke. Laga ishi music team la, worship team la. Kashinakha ashama ishi hiwui CYS office li samkaphang chili ithum 9:30 or ishi hi 8:40, 8:40 chili samphanghaosa yang. Arui family time vāmihaolu, laga 8:40 eina tangda pammipaira yang. Chieina achichāwui house na apam kacha chi pamkhuilaga vāhaosa.